cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o miˬ maˇ nawˬ nyi a nyi k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ, le ngaˬ hui lehˬ ve, kaˆ ve mvuhˇ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ na awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'e ceh teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ cawˬ ve le. Awˬ lawn chi cawˬ paˍ chi ve k'oˆ chehˇ liꞈ pa maˇ hawˍ laˇ hawˍ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ yaˇ htaˇ miˬguiˬ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, leuˉ leh aˬ htoꞈ hpehꞈ tuˬ le, luˬ k'ai tuˬ sheˍ tehꞈ, luˬ k'ai tuˬ sheˍ mehˍ ve htaꞈ, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh daꞈ la maˇ g'a k'oˆ miˬguiˬ chi, chaw maˇ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve le. K'o miˬguiˬ chi k'o awˬ hkuiˉ teˇ hpaˍ ca nyi, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ca nyi htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve, iˉ kaˆ kehˬ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ peh jaˇ ve, a naˍ kaꞈ teˇ hpaˍ peh jaˇ la ve, teˇ caˇ maˇ maˇ yaꞈ nyi, awˬ lawn k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ nyi hk'awꞈ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yanˇ chi neˇ la-oˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ le, neˇ la-oˬ. Teˇ nyi hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve miˬguiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le, Eˍdenˍ hkui hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ caˇ maˇ peuˬ g'aꞈ leh nawˬ piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ caˇ maˇ peuˬ sheˍ g'aꞈ, caˬ hpehˇ k'o hk'aw hkui a teˇ hpaˍ maˇ peuˬ sheˍ g'aꞈ, nawˬ piˇ yaˇ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ, k'oˆ teˇ yanˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi hk'e maˇ heˆ le, teˇ ceuˬ le, teˇ ceuˬ le kaꞈ piˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ leh-oˬ, leh awˬ yanˇ ve awˬ yanˇ, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ kaꞈ leh-oˬ ve. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ htaˇ, 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh cawˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, chiˇ mvuh leh shaˍ laꞈ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'o k'oˆ ngaˬ g'a hpaꞈ k'ai htawˇ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'o k'oˆ ngaˬ hui yaꞈ nyi chehˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a shaˍ, awˬ lawn k'o awˬ bon ve awˬ co-e chi chehˇ a shaˍ. Chi pa taw suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo lawˬ k'o k'oˆ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui shuˍ chehˇ ve awˬ miˬguiˬ chi. Teˇ chi pa taw nawˬ awˬ bon aꞈ kehˉ awˬ bon shehˍ hpaˇ haꞈ k'o, a yehˬ hk'aˬ te awˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ teˇ ceuˬ le le, awˬ bon awˬ bon awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui zuhˆ gaˇ jaˇ ve, awˬ bon aꞈ g'a ve lehˬ, chehˇ sha awˬ bon, hpu shi awˬ bon, G'uiˬsha awˬ naꞈ laˇ ga laˇ k'oˆ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le haꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve nyi leh miˬ k'oˆ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chi a leh maˇ chi taˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ k'ai te leh tiˉ miˬguiˬ g'a g'aꞈ ca ve hk'aˇ awˬ bon shehˍ hpaˇ haꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve a nyi maˇ te. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha chi teˇ yanˇ k'o chiˇ nyi la ve le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o hk'e taˇ hpehꞈ piˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon haꞈ g'a hk'a shuˍ, awˬ bon shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ g'a ve awˬ bon aꞈ kehˉ awˬ bon shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Lehˬ nawˬ awˬ bon g'a ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ te g'a leh teˇ nyi nawˬ maˇ te g'a awˬ ceuˬ cawˬ, awˬ bon shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ bon shehˍ hpaˇ dawˇ la tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aꞈ ca g'aꞈ ca leh awˬ bon shehˍ hpaˇ a yeˇ maˇ te. Lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o nyi leh teˇ geh G'uiˬsha awˬ chawˇ te kaꞈ maˇ cawˬ teˇ htaˇ, kaꞈ awˬ lawn k'awꞈ chiˇ nyi la ve naˆ tsuhˇ yaꞈ. Naˆ tsuhˇ lehˬ zuhꞈ htaˇ awˬ bon shehˍ hpaˇ teˇ k'awꞈ dawˇ dawˇ la ve. Pa haˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ awˬ bon shehˍ hpaˇ teˇ k'awꞈ la ve. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon aꞈ g'a taˍ g'a shuˍ awˬ bon shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh lehˬ a yeˇ te k'o awˬ bon shehˍ hpaˇ ve paˍ chi pa taw yaꞈ nyi bon lawˬ htaˇ le, chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ htaˇ a menˍ k'oˆ chi ngaˬ hui hk'a leh k'oˆ mehˍ le, hk'a leh hkanˍ yuˬ dawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw te leh, yaꞈ shawˉ bon lawˬ kaꞈ a menˍ k'oˆ ve chaw, chaw maˇ yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi a ceh tiˉ kaꞈ paˆ yaꞈ shawˉ kaꞈ le, bon lawˬ k'o, taˇ teˇ a menˍ maˇ k'oˆ gaˇ le ngaˬ hui. A menˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ biˇ la piˇ hpehꞈ la piˇ ngaˬ awˬ hk'aw bon shinˉ hkanˍ htaˇ bon shinˉ taꞈ htaˇ hk'e yoˬ. Nawˬ dawˇ sha gaˬ leh maˇ heˆ gaˇ laˇ, cawˇ daꞈ ve daꞈ maˇ heˆ gaˇ laˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shinˉ nawˬ maˇ heˆ gaˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ a menˍ k'oˆ ve chaw piˇ yaˇ le. Yaꞈ nyi aˉ suhˉ htaˇ ngaˬ teˇ k'oˆ k'o, Raˍviˆ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ gaˇ ve chaw laꞈ sheh chi k'oˆ ve htaˇ, a shu a menˍ le k'oˆ htaˇ, Sunday school yaˇ chi ma a menˍ k'oˆ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ la ce yaˇ paˍ ehˉ. Oˇ ve shu ba tuˇ a ve, ba tuˇ a ve k'oˆ gaˇ teˇ ha k'awꞈ a shaꞈ g'a te k'o ce yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ teˇ hkawˇ na laˇ. Nawˬ awˬ to maˇ suhˍ suhˍ te leh nawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o chiˇ taˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ e tuˬ ve htaꞈ nawˬ a menˍ yoˬ laˇ. A menˍ. Chiˇ taˆ ve awˬ yanˇ hk'e shaˍ laˇ. Gaˬ la paˇ neˇ-oˬ mehˍ. Lehˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ, nawˬ awˬ to maˇ suhˍ suhˍ te leh miˬ hk'oˆ maˇ loꞈ e te leh awˬ to chi pa leh chiˇ taˆ ve a menˍ k'oˆ ve, kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ tehꞈ k'o ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ k'o kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh hpehꞈ la gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yonˍ laˇ k'o, a ve nawˬ k'awꞈ hpehꞈ mehˍ. K'o awˬ ha hpu awˬ moˍ maˇ heˆ chi hk'e le. Teˇ hpaˍ a ve k'o awˬ ha hpu awˬ moˍ ka liˇ awˬ moˍ dawˇ maˇ heˆ. Shu na g'a leh awˬ caꞈ na yonˍ k'oˆ ve k'awꞈ la chehˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ. Teˇ chi a pa taw yaꞈ nyi awˬ leh ve awˬ suhˉ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ leh la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon liˇ shiˉ teˇ maˬ shu shaꞈ tuˬ taˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu maˬ tawˇ k'awꞈ laˇ kaꞈ cawˬ teˇ yanˇ htaˇ, shu tcuhˉ kuiˬ tawˇ Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ tawˇ awˬ lonˉ ma ceh nawˬ hk'a ve g'aw nyi mehˍ. Awˬ lawn k'oˆ ve a hk'e le yuˬ tawˇ maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ dawˇ k'oˍ piˇ leh tcuhˉ kuiˬ chi awˬ lonˉ ma ceh yuˬ tawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu ve htaꞈ a shu awˬ to tcuhˉ kuiˬ hpaw ve shu ve liꞈ leh shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˇ ve liꞈ chi g'a ngaˬ hui maˇ k'oˆ ve te a shu dawˇ hk'a biˇ yuˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇmonˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tawˆ la ve. Mawˇmonˇ teˇ chi awˬ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve, Liꞈ hpu htaꞈ yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ yoˬ htaˇ, yaꞈ oˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yehˇ laˇ, yehˇ ve. Chi a Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ htaˇ, awˬ lonˉ ma tcuhˉ kuiˬ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ ve. Chi a pa taw nawˬ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ceh yehˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˇ ve Liꞈ hpu laiˉ maˬ cawˬ shu shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˇ ve, awˬ kaꞈ awˬ ha hpu tawˇ k'awꞈ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˇ tcuh ve teˇ hpaˍ. Chi a pa taw yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh ve awˬ tcuhˉ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˬ peuˬ liˇ peuˬ taˆ shu shaˍ ve laiˉ ceuˬ ve dawˇ hk'aˇ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi maˇ jaˇ. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ shawˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui na yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le k'oˆ chi a, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi a le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ na yaꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai teˇ htaˇ k'ai na g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh k'ai na g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ shehˍ kanˉ te shehˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui co ha awˬ bon awˬ tehˬ na g'a ve nawˬ ve hteˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu ga shehˍ hk'e laˇ tuˬ Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ nyi htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ maˬ hk'aw lo htaˇ biˇ leh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve ceˇ caˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh iˉ kaˆ tuˬ leh, lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw awˬ meh keu kaꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'oˆ caˇ laˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw tiˉ cawˬ leh yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'oˆ ve caˇ laˇ k'o maˇ cawˬ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ, mvuhˇ naw ma caˇ laˇ maˇ cawˬ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ maˇ g'a sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ lehˬ, chi pa taw ngaˬ hui Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 hk'aw k'oˆ le, Hkriꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui hk'aw maˇ g'a sheˍ ve chaw, G'uiˬsha awˬ lawn maˇ k'oˆ puiˉ laˇ ve yoˬ. K'oˆ puiˉ ve Liꞈ hpu awˬ lawn yawˇ maˇ maˍ puiˉ laˇ, maˍ puiˉ ve k'oˆ puiˉ jaˇ. Laiˉ ceuˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ puiˉ laˇ, k'oˆ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ a shaꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve a shaꞈ yawˇ maˇ g'a sheˍ ve chi htaꞈ lo htaˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ lehˬ nawˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hu taˇ kaꞈ keu chehˇ tuˬ, bon yehˬ taˆ chehˇ tuˬ, chiˇ mvuh chehˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ meh caˇ laˇ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ Hkriꞈ yaˇ cawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ na awˬ bon htaꞈ na g'a leh htaiˍ hk'awꞈ awˬ bon htaꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˉ miˬguiˬ ve htaꞈ caˉ awˬ liˇ hk'a caˉ daꞈ leh, htaꞈ pa te ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ mvuhˇ naw nehˆ maˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ laˇ yonˍ ve, awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yawˇ shiˍ laˇ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˉ miˬguiˬ hk'oˆ ve a shaꞈ yawˇ ve a loˍ hk'a shaꞈ shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ, 99.7 k'oˆ naˉ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ hk'a shuˍ, oˇ hk'e teˇ moˍ lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shehˆ moˍ teˇ moˍ Hkriꞈ yaˇ cawˬ, a shaꞈ te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ oˇ ve htaꞈ ma lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ. Yawˇ k'awꞈ teˇ nyi leh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ yawˇ k'awꞈ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi awˬ tehˬ awˬ na ve lehˬ, co ha hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw chaw ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, awˬ bon htaꞈ na yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ tehˬ k'o, awˬ bon awˬ lawn yawˇ hui maˇ shiˍ laˇ, shiˍ jaˇ ve. Yawˇ hui teˇ pawˆ pawˆ awˬ bon awˬ lawn shiˍ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ lawn maˍ leh shu laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma tu leh, lehˬ yonˍ la ve hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, mvuhˇ naw nehˆ teˇ maˬ ceh g'a leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ le. Maˍ paˍ shiˉ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ te maˇ cawˬ laˇ. Liꞈ hpu jaˇ ve teˇ hpaˍ leuˉ leh, awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o maˬ htaiˍ hk'awꞈ maˇ shuˍ pa taw nawˬ teˇ g'aˇ te te, tzuhˬ dawˇ gaˬ dawˇ, piˍ dawˇ gaˬ dawˇ, shuˉ dawˇ gaˬ dawˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ te haˉ chaw haˉ maˬ teˇ g'aˇ te, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ shuˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Oˇ ve ceh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ, maˍ paˍ saˍ laꞈ hk'e le k'awꞈ te k'ai. Maˍ paˍ saˍ laꞈ chi hk'e cawˬ chehˇ k'o, yawˇ maˇ maˍ g'a laˇ. Teˇ tehꞈ maˍ g'a ve yawˇ awˬ bon awˬ lawn hk'aˇ leh tehˆ te leh, tawˇ hkawˇ te maˍ g'a ve shehˆ g'a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'o awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a mawˬ. Chi a law yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ bon pa taw, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 k'awˇ nyi htaˇ awˬ bon pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve ngaˬ hui te pa taw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi hk'awꞈ maˇ loꞈ e ve teˇ moˍ, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha g'a hpanˍ ve k'o daꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi a, daꞈ ve hk'aw te a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui sheh k'ai laˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ pa laˇ ve awˬ bon. Venˇ baˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui yaꞈ shiˍ htaˇ k'o hk'a peu Roˉmaꞈ ka naˉ ve 6 hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ na ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a tuˬ venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ la ve. Awˬ lawn chaw maˇ ve na yaꞈ chehˇ ve awˬ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 hk'aw k'oˆ le, yaꞈ ve jiˇ ve teˇ hpaˍ maˇ la awˬ liˇ tawˇ hkawˇ loꞈ la ve ce. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ maˇ la ve teˇ kaˬ lo awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ maˇ la ve. Venˇbaˆ maˇ leh venˇbaˆ shaˍ te shaˍ uiˍ la k'o awˬ bon awˬ cawˬ venˇbaˆ kehˉ uiˍ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e na yaꞈ pa taw lehˬ, yawˇ chehˇ gaˇ chehˇ, te gaˇ hk'e te, aˬ htoꞈ ma dawˬ gaˇ hk'e dawˬ, caˇ gaˇ hk'e caˇ te leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ bon. Oˇ gaˬ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw yaꞈ k'aw G'uiˬsha awˬ bon leuˉ leh uiˍ pa taw, teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, yaꞈ nyi bon leuˉ maˇ loꞈ e, maˇ loꞈ e, maˇ shonˇ k'oˆ e. Lehˬ chi teˇ hpaˍ hpaw chi hk'e ceh na g'a leh a shaꞈ teꞈ awˬ bon htaꞈ te yaꞈ leh naˬ hpehꞈ te ve awˬ ceuˬ. Lehˬ chi pa taw cawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ, Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ naˬ chehˇ ve, awˬ bon k'awꞈ maˇ la tuˬ ngaˬ venˇbaˆ k'awꞈ k'ai tuˬ la maˇ k'ai taˍ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ka naˉ nyi ngaˬ venˇbaˆ k'awꞈ suh tuˬ ve chaw ceh. Suh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, nawˬ chaw suh teˇ g'aˇ k'awꞈ ca piˇ awˬ ca piˇ a laˇ htaˇ, maˇ ca piˇ le, aˉ hk'aw juˇ piˇ kaꞈ yawˇ naˬ laˇ naˬ. Lehˬ yawˇ k'awꞈ la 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 k'o, teˇ kaˬ k'ai yawˇ maˇ k'ai k'oˆ suh ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui suh ve chaw ceˇ. Venˇbaˆ maˇ te puiˉ ve, lehˬ maˇ daꞈ ve maˇ te puiˉ awˬ bon ve chi hk'e taw ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ bon. Shaˉ lawˇ cawˬ lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui maˍ paˍ shiˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le, shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ lawn caˉ daꞈ k'o yawˇ hui cheuˬ jaˇ. Maˍ puiˉ ve liꞈ hpu taw laiˉ maˬ te leh chi leh maˍ puiˉ k'oˆ puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ bon hk'aw lo peˬ pa ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve, shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve. Lehˬ chi pa taw yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ te k'o, Laˇ huˍ teˇ maˬ ceh hpehꞈ naˉ. Lehˬ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ ceh, awˬ hkawˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'eun yawˇ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ hkawˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ ve awˬ hkawˇ te leh le. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ chi teˇ maˬ chi uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ bon pa taw kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a awˬ, chi pa taw kaꞈ caˇ gaˇ hk'e caˇ, te gaˇ hk'e te, lehˬ aˬ k'ai gaˇ hk'e k'ai, lehˬ chi hk'e ve a shaꞈ, lehˬ chi ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e ve a shaꞈ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Yoˇhanˬ ka naˉ ve 1 ehˉ 14 ciˉ nyi leh cawˬ lo hk'e k'oˆ a le. Yoˇhanˬ 1:14, tawˇ hkawˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh g'uˇ suhˍ htaˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, awˬ suhˍ shaˍ hpfuhˇ leh ngaˬ geh chehˇ la ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ yaˇ hu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ g'a shuˍ leh chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le? Awˬ hkawˇ ceh gaˇ maˇ heˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chehˇ htaˇ bon maˍ ceh maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le? G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hk'aw g'a mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ la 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 teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, te gaˇ hk'e te mehˍ. Leh awˬ yanˇ yaˇ k'awꞈ bon maˍ taˇ ve mehˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e maˇ k'oˆ. Leh Yeˍsuˆ yawˇ maˍ hk'a shuˍ te leh, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ hk'a shuˍ te maˍ hk'a shuˍ hk'aw te leh ceh maˇ heˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o Awˬ pa ve awˬ bon awˬ shinˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ jaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui hk'aw shu g'a mawˬ chehˇ ve. Oˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ caˉ daꞈ leh paw daꞈ leh kanˉ te gaˇ jaˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ caˉ daꞈ Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ k'oˆ chi g'a mawˬ ve k'oˆ ve shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve k'oˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ k'o kaꞈ, awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ, Kaˇlaˇ k'awꞈ information k'oˆ ve, ngaˬ hui kaˇ ve ceh, ngaˬ hui htaiˍ htawˆ ve ceh, k'oˆ maˍ piˇ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ bon nyiˇ ceuˬ kanˉ te lehˬ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi awˬ bon aˬ htoꞈ ma kanˉ te le. Ngaˬ hui hk'aw lo yawˇ venˇbaˆ hpehˇ la leh peˬ pa awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh leh, venˇbaˆ hpehˇ la ve kanˉ yawˇ te ve awˬ bon. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ bon chi htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ chaw teˇ g'aˇ teˇ nyi leh teˇ g'aˇ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi teˇ maˬ chi peˬ pa laˇ chehˇ ve, transformation ve Kaˇlaˇ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la teˇ g'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon chi yawˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ shuˍ la tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ shawˍ hk'aˇ, teˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ sheh laˇ chehˇ, peˬ pa laˇ chehˇ awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e maˇ k'o awˬ bon awˬ la ceh k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui te gaˇ hk'e te aˬ htoꞈ ma nyi ma uiˍ mvuh ve caˇ mvuh ve laˇ teˇ ceuˬ ngaˬ k'aw cawˬ chehˇ k'o, chi ve a ta la uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ paˍ shiˉ paˍ chi hk'e maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon paˍ lo chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma pa k'ai te leh yawˇ hk'aˇ suh g'a yuˬ leh, awˬ moˍ te tawˆ e ve nyi ma taˍ leh kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ meh hpawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meh hpawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shiˉ kaꞈ yawˇ hk'e nyi a maˇ mawˬ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ la, yawˇ geh g'aˇ hteꞈ chaw cawˬ maˇ la, yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'a te le, nyi ma uiˍ mvuh ve ceh. Teˇ chi a maˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa leh awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la ve awˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˆ beuˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˆ beuˬ cawˬ laˇ, nyi ma uiˍ cawˬ laˇ maˇ cawˬ. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hk'oˆ leh kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˇ jaˇ kuiˇ, hteˇ ve cawˇ ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve, lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve, lehˬ laiˉ ceuˬ nyi leh hkui tiˉ kuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Chi a lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma taw, yaꞈ nyi maˍ paˍ shiˉ paˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma taw Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ chehˇ, te chehˇ, k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon nyi a kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon a shu maˇ g'a mawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ biˇ a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ biˇ a teˇ maˬ cawˬ ve htoꞈ ma le. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 2 maˬ lehˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 2 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ciˉ nyi a le. Ka naˉ ehˉ 4 maˬ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 4 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha yawˇ ve paw sha jaˇ ve awˬ bon te laˇ ve yeunˇ hkanˍ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ peu te ve kanˉ teˇ maˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve.